Haino hai belai uanama singcha khe buphang singrwjagwi nok baikha takhuk Nirmal Debbarmani. Para Bosonto Sodar, Sankhola BSC ni Hejamara RD block bisingo kwlaijak. Obo hai kheno hor kuthugo bangkundri phaima bai nok baiwi thangkha tei buphang buphang waphangrok jotono kwlaiwi thangbaikha. Obo haino sawi khwnarikha nokphang. Hor kuthugo thuwi tongmani joraono obo hai nobar kotor phaiwi tei kisa khe se thwinani katimani hinwi sawi khwnarikha takhuk Nirmal Debbarma. Obo hai kheno nok bai hwnwi khwnawi tongwi manliya 1 nong Simnani ex MLA Biswaketu Debbarma thangwi naikha. Ei bono kisa ko. Emni to nok bo chini wall bo bai khe te baranda rok bai khe prai 40-50 hajar moto. Dam bwswk rogo kalai khna? 12:30 ta o. Nok bisingo da jotono tongmai bani? Nok bisingo no. Chwng thulai tongma ta. Hwnkhe emne bo thuya, mukri khe to thangya rokoi tonglaio, nobar hai mukri. Hwnkhe er pore khai omo chwrak chwrak wngwi tongkha, hwnkhe chwngbo o buphang tongma to chwng agino ponchayat o tangdi hinwi, hwnkhe borok tangya mang ta, hwnkhe miya hwnkhe amtwikhe kwlai nw hinwi chwngbo uansukmaiyo, hwnkhe miya khai kwlai rikha ta. Tabuk jora tei tahsildar rok phaida naiphaikha? Naiphaikha. Tamrok kok rok kwlangkha chubana bagwi rok? Chubana bagwi to borok wngkha sai kwlangkha, document rok twlang phaisinai borok, sohor twlangkha ta. Hwnkhe miya hor jon somoi amtwi gotna wngma sate sate no fire service rok phaikha. Hwnkhe para ni chairman, vice chairman borok jotono phaikha. Fire service rok bo hai naiphaikha. Borok bo nor phaikha kisa, horo, horo bwla current rok. Phungo bo buphang aphuru oroni borok baino chwng dol khai romwi solai side khai solai. Nini mung? Nirmal Debbarma. O parar mung? O para Bosonto Sordar para, post office khai Sankhola. Hwnkhe ponchayat? Uttor Dosgoria. Ponchayat khe Sankhola, post office Uttor Dosgoria. Erpore Hejamara RD block ni antargoto. Chwng tabuk Sankhola bisi o borom gwnang Nirmal Debbarma ni nogo phaijak. Miya horo watwi tei nobar phaimani bagwi buphang, segun buphang kaisa bai bini nok saka kwlaimani bagwi. Hwnkhe phungni simi sap khailaimani tabuk motamuti tin tei waisa bunani bagwi ready wngjak, karon watwi bo tei waisa phainani chance tongo. Hwnkhe bono karwibo lama rogo kwbangma current khuti tei buphang rok kwlaijak, amorokno bo norwi tonglaio. SDM, BDO jotono janokjakkha tei koyekta jagao omo hai nok baimani rok chwng khnajak tabuk twi. Hejamara block ni bisingo kaibwswk jagao nok huk rok baibaikha? Apatoto tabuk swk jora twi to swkno kintu buphang bisi, buphang tei current khuti baikha, hwnkhe aboni bagwi lama o thangna phaina kisa problem wngo, hwnkhe aborok twrwk twrwk tabuk norlai tongo. O je nok saka o buphang kalaimani, aphuru khe nok bisingo borok tongo, borok tongmani no, hwnkhe ceiling rok tongmani bagwi borok dukhu manliya, haikhe nok bisingni tok kaisa thwikha hinwi chwng saimankha. Dam bwswk jora rogo? Horni 12ta, 12ta, 12:30 dige. Je o nok baijaknaini mung rok? Borom gwnang Nirmal Debbarma.